Okay, I'm going to show you ini ya. Caranya yaitu, tunggu ya, aku mau pindahin kameranya dulu. Oke, hai guys, sekarang aku mau diskusi aku ya. Kemarin sama diskusi aku ini aku baru buat kemarin. Ini nggak slow sih. Kalian komen ini slow atau enggak? Kayaknya enggak ya. Dan ini gambar deh. Ini gambarnya. Ya tentu saja kalian tahu ya kan? Ini gambarnya. Ya tentu saja namaku. Ini monster. Ini yang dia ada di apa namanya sih ya? Yang ada di BlackBerry itu biasanya kan ada lagi mainin HP, lagi main HP. Tiba-tiba mencet ini terus muncul monster. Aku baru buat 2 ini, aku buat sendiri. Kecuali ini aku nggak buat sendiri, aku beli. Kalau ini aku beli. Ini agak soft and smell. Ya ini slow dikit. Ini kalian bisa. Aku sukanya ini sih monster ini. Aku kasih nama apa ya? Monster Momo mungkin. Kalau ini Didinda namanya. Ini banyak banget. Mungkin aku mau buat lagi ya guys nanti. Atau besok atau ntar atau kapan? Atau nanti atau tadi. Ya, aku baru dapat ini. Tahu kalian ini apa? Ini apa? Dan tahu ini apa? Ini mainan dari mainan aku ya. Ada sampai sini saja videoku. Soalnya aku nggak bisa lagi, takut memori habis. Ya sampai sini saja video aku. Bye bye. Subscribe, comment, and share. Subscribe. Jangan lupa tuh subscribe segini. Subscribe. Oke.